Izixeko eKurhuleni nesaseRhawutini kwiphondo iGauteng zithi asemendweni amalungiselelo okuvala Imingxunya enobungozi ekwimigaqo exakekileyo kwezi zixeko. Ose-Boksburg eKurhuleni waavuleka ngethuba kudubula irhasi ebutsheni balonyaka ngelixa indlela yaavalwa kwiminyaka emihlanu egqithileyo kwisixeko saseRhawutini ngenxa yokuqhekeka kwendlela. Kanti neerobots zonakele, nto leyo abahlala bathi ibeka ubomi babo esichengeni, ingakumbi abahambi ngeenyawo. Umgaqo u-R21 osingise kwisikhulo seenqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo waavalwa kwizithuthi ngenxa yemingxunya emibini exhake umgaqo ebunzulu bungabonakaliyo ukuba buphela phi. Abahambi ngeenyawo bathi banqumla kulo mgaqo besexhaleni lokuba le ndlela ingafadalala nangawuphi umzuzu. Cela ukuthi igovernment ilungise le ndawo ngokuthi siyasaba ngokuthi masindlula la singawela. Iminqandandana nje abantu abanqumlayo ngeli thuba leholide, kodwa baninzi abantu abahamba apha ngexesha likaxakeka kuquka nabantwana besikolo. Uyabona ngoku kuba ngathi kuthulile because izikolo zivaliwe, but look at the impact yesikolo, look at abantu abasebenzayo abaye airport, abaye emsebenzini, abaye ePitori, abasuka from Phosphorus, abuye from Don Park, abafanele bathathe indlela. Fanele badiverting ngoku nendlela enjonga ngapha efanele basuke bangene kuyo ezahlanganisa itraffic ebuya from eGimiston Elsbeck. You take about 2 hours just to go to Eastern Mall. Into engakuthatha about 10-15 minutes. Kanti nasekungeneni eRhawutini indlela ineentanda zeyavalwa kule minyaka emihlanu igqithileyo. Zozibini ezi zixeko zityhola ozamazama ngokonakala kwale migaqo, zatsho zisithi ziyayiqwalasela le meko. The sinkhole developed due to illegal mining, burrowing underneath the road, which caused the road to collapse and, obviously the sinkhole to develop. Replace it continuously is a huge cost to the JRA. We are also investigating, looking at the best ways of which we can apply or implement in terms of rehabilitating the road and making sure that it is safer for both pedestrians and motorists. Ezi zixeko zikhala ngelithi iirobots zityhuthulwa imihla nezolo, nto leyo etyabula kanobom epokothweni. Abemi balo mmandla batyhola ngelithi zingaphaya kwesixhenxe iinyanga zonakalayo ezi robots, nto leyo edala ingxinano yezithuthi. Batsho betyhola ngelithi oko kubeka ubomi babaqhubi esichengeni sokuba zizisulu zozungula ichele, ingakumbi akunaba amathunzi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eKurhuleni.